Hurian itu hatta on maminggu na mangihut dihita patupa parmingguan di bagasta sialani sahid sorimago virus corona covid 19. Ia tapatupa parmingguan on di bagasta ima pabua parsidohot dohita mangului padohan ni pamarenta nang dohot padohan ni pimpinan ni huriatta HKBP laho manggotap hararat ni virusi anggiat ma lam tugu hapor siota tu debata na sungogo jala na mengatasi saluhut saya tumibu ma disalpuhon ibana sahidi sian saddo portibion. Ale Tuhan, tumibu ma salpuhon sahid na binahen ni virus coronai sian portibion. Sadarion nunga bongot hita tuminggu palmarum na marlapatan mare ditiki ima Yesus neng bongot tu Yerusalem dibuat nasida ma aka mare laho manomu ibana di johon nasida ma hosiana pinasupasuma na romar hite goarni Tuhani raja ni Israel atong dohot mahita na tongon marukil nuaing jala tahutan alani virus coronaon manjakon Yesus raja tai asa tung iba nama dongani hita dohot mangodihon hita di hangluat tahun di bagasan serep dohot uduk ni roha tu dewata tapuji ma ibana maredde ma marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadia na tumopa langit dohot tanoon amen asima roham diau ale Jahoba ay targogot doahu maras do rohaku dohot dagik ale anggo ahu tuhodo ahu marhaporusan ale Jahoba nikudo hodo debatak marguru tu tanganmu do aka parsoryoki saya palua mau sian tangan ni aka musuku dohot sian aka na mangalotongi ahu ale Jahoba saya unang paurak ahu ay hodo nahu jauh ja saya palua mahu mar hite-hite hati Quranmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nabadia jalanam wonar doho hodo haporusan nami siana jolo rodi nuai
Di luas hodo nuaing hasusaan masa tuhami, jala hol soat dohami, ala masa sahid nabi nahen ni virus corona. Ala ni marpungu hami na sekeluarga nuaing tu jolom, uhud maruduk ni roha tu toru ni tanganmu na gogoi. Sai sesa sudi dosa nami dosa ni dongan nami. Sai unang baloson tu hami pamahinan nami na hurangi. Sai hukupi mai sude ala ni asin roham. O sabing do hapurson nami, jala marhapusan tu hodo hami. Sai salpuhon masahid ala ni virus coronai sian portibion, jala palua mahami sian hagotanon. Asa hupuji hami ho, rodi saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamuma patik ni debatana tersurat di patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenon debatam. Dia do lapatan ii oddo. Ikon ubiar rohatta jalahu molong. Jala upos mida debata asa mida nasa naadong ido sahatna rab mangido gogo mahita laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Sori ningolu dohot manopoti dosa. Dang tarbahen hita dope marsaor di gereja alani sori mago virus corona nasai maut-maut humaliak kita. Dang pola tapar soalhon boa sama sain wain alai ikon taingot do nagumogo do debatasian salud nai. Hamuna dongaku sajabu tikion ma dipaingot Tuhani hita muse asalam sada rohata marhapor seaon tu debata pauduk diri di adopan ni debata martangiang huhut pasahaton moluta tu bagasan linggoman ni asini rohana toktong mahita mangoloi di aka aturan nang pinasahan ni panggombomita songoni nang sian uluan ni huriata HKBP tapaholang ma jolo diri sian perjupangan dohot torok dongan saya tapadau ma hatahuton na mabahen gale pamatang ta taparingga sema marhayason di pamatang nang dohot di bagas taon
Hata ni debata madok di Yesaya bidudup lonom ayat 20. Lahomaho ale bangsokku, bongoti ma akabilutmu jala hissuma pitumu dipudim. Martamodding maho satokin paima salpu rimasi. Atong hohom mahita pasadiri tu ibana asa ibana namanal puhon sorimago namasa nuai. Pakorhon ni virus koronaon godang doa ka hamaolon na ikon tabodus masa do biar ni roha dihita bohado nuaing pamatakon tarbahenau do mangalo sait na masa on nuaing masa do dohod biar di parekonomian ni keluargata adong do si panganon do si inumota ganupari mabiar dohita nang dipangalaho ni akadongan na say toktong di bagasan katakangon soolo marholong ni roha ala say holan mamikirhon tu dirina sadiri tapato gumaha porsyot tapaboa debata toktong rade majagahita tangi honon nado tangiakta. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami nadiban wagijang hodo napuna langit dohotano ro di pangisina sudena jadi-jadian di tanganmu do sudena adong jala na pinarmudum do ubahen mangolu sude na tinopami na mangido do hamin waeng tu asin roham na godangi say sesa dosa namin say digohi asini roham maham say unang alang asini roham dihami naung hinokop ni Kristus anakmu say lehon maubat na boy pahabakon virus corona sian na humaliang kami parbisuhi sude akan apistar na say marsi tutun waing madiori nagabe ubat pamalupon akan naung marsahid binahen ni virus coronai selam patadahon matuhami godang ni denggan ni basam asa hubotohami madok mauliate tuho dohon mamuji guharmu nabadiai di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin.
baga-baga ni debata taringot hasesani dosa. Songono dohata ni Jehovah unak ko mabiar ayau do silulhoko nunga pola hujo guarmu ahu napunaho hasangapon ma di debata nan digejak. Tajahama epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Yesaya bidu 52 ayat pitu 1 ayat 12. Lehet nai di atas ni akadolok akapat ni parbarita nauli na patubegehon hadamion na mamaritahon barita nauli na patubegehon hatuahon nama dok tusion debatamdo bakit rajam suarani jolma parhalmu aka dipangyarbe suarana rap marolok-polok ay alukulibe di danasida molomulak Jehovah tusion pangiarma suaramuna rap marolok-polok mahamu ale aka pasi-pasi ni Jerusalem Ainunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem nunga pola di patol-tol Jehovah tanganna nabadiei di adopan ni saluhut bangso parbegu jadi saluhut ujung di tanoon marnida hatuaon ni debatata ruar borhat mahamu siani unang jamahamu naramu ruar mahamu sian tonga-tonga nasida manguras mahamu ale aka na mangusung ula-ula ni Jehovah aidang pola humalaput hamu lahuruar manang marlujung songon halak nama purus ay Jehovah do manguluhok kamu jala debatani Israel mangiring-iring hamu sian pudi ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jala naupiopsa amen. Taha tindakon mahapur syotay songon nahina tindakon ni dongata sahapur syaun di sadok portibion rap mahita maddok au porsia di debata Jehovah
ido ama pargogo na suhatorosan na tumapalangit gohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya utod di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau binarsilang, na tuat tu banuturu dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lahu hundul susyamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu gohot namato. Au porsia ditot di perbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot ni hasesani dosa, dohot di hatai namad dok, mulak mamulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Sajakon ma barita nauli maredema kita. Dameni di batana sumurung sian salut roha, ima na mangaramoti ati-ati dot nasa pikiranmu na ganub, di bagasan Kristus Yesus tuhaptay. Amin. Hatan itu hatta namar saringar boho di para minggu ta minggu sadarion, ima minggu palmarum, tarsurat mei di buku Yohanes, bidu 12, mamuk kasian ayat 12 sahat rodi ayat 10 sia didok songonon tapi huti hukma usaha hami tonga-tonga tak dungi torang ni arinai dibegi halak natorok narotu pestai naneng Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akamare-mare laho manum-num ibana huhut di jauh-jauhon hosian pinasupahasu manaro marhiti goar ni Tuhani raja ni Israel. Dungi dapot Yesus mahalu di sada ima dihuduli hobar tunatar surat unak komabiyar borusion idama rajam donaro marsihudul di anak ni halodi alaidang dia tu siak kasisian nai hiani dung pe marsangap Yesus asa diingot na sida naung marhahonan tu ibana do HP natar surati rodi pambahenan na sida tu ibana laos di hati dakun na torok aka namadongan ibana do pabua naung jinunei sila sarus sian tanoman laho manungguli ibana sian namate
Jadi alanang dibigin na toropi barita ni tadda na binahin nai ubahin na di tomu nasida ibana. Jadi didok akaparisi ma sama nasida didahamudo na sumarniula na binahemu ay liat portibiodo pahihut-ihut ibana. Ima sahak ni hatan itu hatta damang day nang hahaang di pinaribot nang tinubos ni Tuhan ni Totu sudi dorahi ta makasih holhom neng pasupang rapdohot akadong sa porsyaw di bagas joro. Alay hati hapartikin na masa nuaingon. Dangrong nabutar baik kita sopola manghuton aturan na binani pamaret tatak. Buhama asa tumagiran yang salpu na masay siya portibion. Ima panahit corona. Alani palo samuma mahita manangihon mamuji hatan itu hatta nang piditong-atongan ni bagas tabi hita ganuk marsanga matu hatta jada tutong mahita martangiyang asa itong tibu marasi ni roha tu hatta patulus sosakap na portibion dauma nang akasahit damang day nang hanggi pinaribot alani hupasatay masalam hormat nami tu hamuna nasoyahi tabi pajupang saya diramot itu hatta mahita diakka ulot tabi nuay sadarion nunga sahat bihita tuminggu palmarum 5 minggu para pudi adorang so sahat do pihita 5 tuminggu parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus Kristus iya namasa di minggu palmarumon ra nunga tunga palatakas ta auhoni di bagasa parang ulut ta 5 Yesus nama masuhi huta Jerusalem naro jalalas ditomu-tomu halak ibana gudang halak menomu-nomu ibana huhut marsuarahon hosianna pinasupasu ma raja naro alis ada suku-suku di hitak kadamang dainang nang hanggi pinaribot hapor siyaw do na mangojari manang adong do na asing mulut tepe huti itong-atongan di turpuk taong datar lumuwi ma di ayah 10 tuluan raja ni Israel udah pernah nama ngojar nasida sada pangatusion disaluhut akan atoropi ala raja Yesus diulupulupun nasida me tatu sada kibangga do dihita moloro sahalak pamaretta sahalak na marwaso tuluata jupa masa do dihita para lupulupun rasu di do hita marbaris ito ngadala na patuputumu haroro nasida songoni mara napinatupa nasida mara do po Yesus ditomu-tomu raja, ditomu-tomu Yesus las di deon hosiang ma. Palua ma, magira paluahon portibion. Aleodolan, naboy menunjupak kita. Ala raja du Yesus, anggo di roha na sida haroro ni Yesus tuluat Jerusalem. Laho paluahon na sida do, siyan pakakunion ni portibion. Ahmana masak kadamang dainang puroha hati hai uban nasi hol roha nasida bo sadar raja tuluat nasida namasa ima nungat cai parir parang ulun nasida hacit dia hap nasida pakar huni pamarata narosian ramau hacit nang taga babi malu nasida susah ngulun nasida dang merdeka nasida hinar honi ima tuma si hol di rona sini ikum manu sian buhado carana tentu ikon arong perubahan manang pemerintahan na baru ido nuai na dipikir yang guna toropi Yesus rotu Jerusalem membuat ke pemerintahan na baru sang raja Iwan HP balik Soeharto anggo pakorhon haroro ni Yesus tu portibion tu Jerusalem dang sang raja portibi ibana rotu Jerusalem alay song raja di saluhut na do nama buan haluaon sadok portibion alani martua mahita halak na porsia ti Jesus alani harorona tu portibion dapotak kita di haluaon damang dainang tabereng ma mula hasomalan dia kerajaan sahalak raja ni kumamongoti sa dahuta sangap di bayan kanator bumata badik kuraha masa kerajaan doh tu zaman di Jesuson mulo raja bong tu sada huta makuduli sada haludi
Rasa dipakiri halak boy. Dan terjalo halak hadirun seorang raja. Ala memang posisi di raja adalah posisi yang sangat tinggi. Iku gudul digijang ni hureta manang huda. Aliang gunuai. Yesus nanidok na seorang raja. Bongot tiba na tu Jerusalem. Hudul di atas ni sada halodi. Tapi tak pesta butok kadamang dainang hahaanggi pinariwot. Anggu halodi ima sada nagali duis. Dang domu gogo ni halodi. Tugo gun hoda ala yang gu Jesus rajai na bongo tu portibi kudu digijang ni sada halodi namang gu barhon Jesus rotu portibion dang mangasaham harajau portibi ala yang nama buan holong ni roha asin ni roha maradopon pangisini portibion udah tu hatta damang denang na holongan di bagasan gonta Yesus Kristus molo di buku tahun di buku Yohanes ondang apalah di patorang bohado pardapot ni Jesus di sada halode alai molo di buku na asing di Injili di dokodo di jujui Jesus masih siana membuat sada halode jadi di Jesus molo arong manukuko buasa di betu halode dokoma narikot di Tuhan itu sadaun gue pemahaman bodoh tak ngulung nasa narong diho portibion narikot di Tuhan itu atong sada posisi di tahalak na porseto Jesus argahom mangulung ala di argahom di batado nang ngulung unang pagaypan na batik kanamasan wain nita lang martangiang tutu hatak atik pemorat dia hapok ati pedangol parnya hapamun wain hinor niya kapanahit so binoto manang tudi alay ingot ma argado ngulung di batado. Oda sada nagay pamanakop kita. Rarang seri do pion. Rarak pula no be kita na martinaw nan aledereng malu do hinor hon ni. Ala huat itu hatta itu. Nuai ro Jesus tu Jerusalem. Las manapahehon pakrimot ta ro Jesus tu portibion mabuan haluaon. Asa sudi mahita martangiang. Ahana di hari-hari hon wae ka amanginang. Ahana di parukil hon wae ka amanginang. Ibu may salpu. Nanya siyan ni tuhat. Damang dainang nangatanggi pinaribot. Buiba berengot ta. Tabadik ko maparangulut ta. Taringot tu nabinayan tu ata Jesus Kristus. Memang idok jolma dang dong jolma tu Jesus. Habarion na tohodis. Alain-lain mana na biberingot ta sa tonga-tonga di turpo tao. Mularong masalah na masa di bejol ma. Gabi mo mata pahusang lain. Arong dua kadongat tanaman dokon. Masa per minggu ditutup alay corona. Nalari do hita sa masalah. Mulo hami manibang. Dah. Alay. Namar pakrimod do hita dengan cara na binani pamaretat ta sa ngonon. Dada na manutup kita di paramingguon alay na masihol dita asa magira salpui siya portibion Jesus maradupon si taonon dang lari siyan pakta alay halong anggojolma juk do lari siyan pakta lari siyan masalah alay anggo Jesus justru didapot todo nang jonok nama ajal hamatian di mana ro ibana tu Jerusalem nuai murat peta ahak portibion Corona menyiksa hidup, ekonomi susah, persaora susah, masih jalan dan bui. Alay ingat mah, totong mahita lam jonok derita Tuhan ini. Anggo hamatian ini, dang taboto manang sedia hari. Damang denang, nanggakahang di pinaribot. Saya di pamunang Jesus mahita maralohon, portibio. Saya di pamunang Jesus mahita maralohon sa prisa. Toh. Asa bulus rohak marapakrimon holan ibana ma natapusi holan ibana manarahok bari itongan ni parang ulut tao alan sudi mahita siyan nasaroka hamurap doho pangisi ni bagas muna hamurap doho akka ula muna sudi pakai humay la memuji Tuhan anggia itu tibu ibana marasi ni roha huri itu hatta dang sa dililing nari tertakut nama Jesus. Anggo na toro pinak kani sudah mandok hosianna
Ada yang piga dan nari. Lasudin atau roti madoko parsilak kumaibana. Ada suku-suku. Na porsia udah sida tu Jesus naroi ibana songo si palua. Manang. Na porsia do na toropi tu Jesus naroi ibana songo raja. Mulu au madokon. Na songo raja do, raja portivi do. Ale ternyata buktina tarida lasudina toropi madoko parsilak kumaibana. Aha malomong. Ahama upam raja ini persilakuku na kepatu si sabaon alai kedohot tuma persilaku ni alai ikon ido na pinatu panidamangi mariti Jesus Kristus asa maluga portivion mariti mundarna na durus di hawa penursilangi taruli hita di pasu-pasu haluau ni alai unang may persilak ke Tuhan Yesus na padualion mariti akahulu tapay baru tasak kume martua mahita di sih nunga doho tita talut haluau na pinatupan itu hatta marhite na durus dihaw pinarsila tadi dok kadamang dainam molo tapi huti hutur putaw isiru Jesus na tinadana sida anggo Jesus na tinadana sida deson ima Jesus na patupa haluau na patupa halongangan ido na tinadana sida pora sampai diukit diuhal satu sila sarus na pinangulu na siya nahamatiani gabi mangiburu ng kahalak na asin. Mangiburu ka na sa tarzalo rohana to Jesus. Yang tarzalo rohana pambayan ni Jesus, mangiburu. Gabi go makasugo. Kosong. Roto Jesus, hinaroy na masay. Mula tayo itu ayat 10 siya. Didok, akaparisi sama nasida, diidahamu na so naniulamuna na binemu. Ay lihat portibiodo pehutihut iban. Nomor 8 nak kadamang dainang. Lihat portibiodo pehutihut ibana. Atik pesusa, atik pedileai, atik pedihosomi. Alay lihat portibiodo pehutihut Jesus. Dohok maaudisi, dohok mahamu, dohok manang pangisi keluarga, dohok manang ianak kota, tame mehong meh, tianak kota pehutihut Jesus. Ano nga gudang halongangan na pinatupana. Ngulukku. Ngulumu tahu halau ngangat tuh na pinatupan ni Tuhan. Dan tuk gugut tak kadamang din ang mamikiri portibion. Dan tuk huasokta lau mga pangasahon di portibion. Alay tuhat tayo tapi hutiyon. Lapati bilang ima sa dia godang mahonang maluwa siya nakaparmaraan. Pehutiho may bana. Samba may bana. Pasangak may bana. Jala pahimul maroham. Nalaho. Majak po. Aluan na pinatupanay. Nunga use, nunga durus mudar na yun. Tapi hutihuk ma. Tok kenari tuminggu Jumat Agung. Tapi hutihuk masih pardalanan, partinaonan itu hatay. Olo ho mati ho menokot dongamu. Dang piga do pejal manarong songoni. Aliang ku Jesus. Mati do ibana. Kumokok portibion. Dipilih untuk dirinya. Dan jupak kita pembahena si samoni di portibion. Wala di Tuhan Jesus itu. Nunga di parade diri na yung haluang jakum may. Unang dohotto luangan. Taruli mahita. Di paso-paso na pinatupan ito hatta. Lasudi mahita manangyak po. Portibion. Sudi mahita pay baruon hadiriot ta ati tu alani nang ulot tanang masalah itu do pendewata dia betarimas ibana ala sudi mahita pasahatot diri ti bana mangido asini roha di pamonang mahita di pamonang maham diramoti mahamu mian di tonga-tonga ni bagasuna diramoti mahamu mian nang di tonga-tonga ni kaulamuna amin martang yang mahita. Di bata Jehovah amanami nang manongos anakmu Tuhan Yesus Kristus bongot tu portibion laho patupahon halwaon Tuhan salhu nagebetaruli hami dilas ni roha moliati ma Tuhan ngobigi hami baritam nabi na tahun ni nakosom na pola manaon setahun ko pola marasita cito Tuhan wala ikon adopamu kana haciti wala ikon adopamu naleai Polan humukop kami pardosaon. Alemolati marohanami Tuhan gabi duhot kami marhamonangan. Dijakon horo kami pardosaon.
Atong pay baru mangulu namin jala pamor hak mahamin ang tunggulo namin si kanupari. Ramoti matuhan hamin ang namiya di tonga-tonga di putibyon. Nasaluhut na mangarsak penasusan wain hinorhon niya kanamasa. Dang manahak kami Tuhan molo say hadirin namin upang asawak kami. Dang manahak kami Tuhan molo say gugu namin upang asawak kami makrohon namasan wain. Alay napos derohan namin. Donganam para gugwa mo mahamil Tuhan asiro ham. Tibu mahomaras ni roh. Jama mapurtibyo Tuhan. Usia ho mapaso-paso itu purtibyo Tuhan marhiti ak kanabisok. Asa jupangan Tuhan las ni roh marhiti daw parhay ito ni siyan pargulun na. Ramoti ma buwas ni uriyang ito ang atongan ibagas na sidagan. Amen. Mauliate matadok tutuhakta de bata paras ni rohay ay ditopot do para minggu taon marhiti hatana ng takas tatangihon. Unak kumabiyar ali borusyon idamara jam do na romano potho. Saidao mabiyar ni rohasyan hita tujuluanon. Tapapos marohatta donganan na dohita taluhonon na da akamusutta. Lehonon na hahisaron di pamatangta atong say juhumma Hosianna. Hosianna maniho ale Tuhan nami ay ditopotho kami marhite hatam na bagay. Di batatay do pergugun na suatu dosan sa guru di ibana do langit do hotano tarbahan ibana do pamalum nasa sahit tarbahan ibana do manaparhon nasa sore mago gari hamatian pi sa guru di ibana do ido tutu ay naong disunggul Jesus do sila sarusyan hamatian alini hapo si maas ni rohana na manottongi. Tatanya kuma piliata ali Tuhan di bata amanami haroron ni salhut paso-paso na maluutos
Budang duhujal hami sen asni roham. Moliati madiho hupasat hami manuaing pilihan nami tuho. Sejalo may gabi pilihan na hucus di jolom. Pasu-pasu mana niula di tangan nami jol ajari mahami makamulatehon saluhuk nai. Marhiti parangi nang pambahenan nami. Ukap rohanami asa seringgas hami pasahat pilihan tuho. Hobar tu asin roham naung hujalo hami. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Rap bahita mangidohon ditangiang ali aman nami. Ali aman nami na di bano gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Saro maharajaumu. Saya saut malo madroham di bano tungaun songon na di bano gijang. Lehma tuhami sadaron hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panasa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palu amahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon dohot hagugoon. Rodia sangapon salileng nilileng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar ho madamena tutodim. Amin.